Vangam tia isei jiu hi mitin in ahin galdot jing, kinepna le thanopna pen a anei jing u gam chu ahin ahi. Ahung kisei patna le akijah patna jong kum asang asang ahung che tan ahi. Ahinlah tuni gei hin Bible sei tobang chan a vangam hi itobang ham ti ahechen nailou mihem tamtah um nalai jin ahi. Hijeh chun tunia hi Thuphon lekhabu mangcha a Bible in vangam thudol asei ho jouse hi ina muchen diu ahi. Tuni video a hi vangam itobang ahidem, vangam a chu tahsa tahbeh inei nalai diu ham, chule vangam a chu ipi ipi ibol diu ham, ti ho hi chomkim tah a ina vet diu ahi. Vangam ahoina jeng bouseh ina mu keu u hilouva, nikhat tengle kei jong hiche vangam chu kalhun tei ding ahi tia kinepna le kitilkhouna jong tunia hi eineisah diu ahi. Hijeh chun thanom tah in hiche Bible study hi ana ngai kit hitiuvin, apat apat achaina gei ngai dingin nabonchauvin temna kahin nei kit in ahi. Ole, tuhin vangam anop jidan le aloupi jidan Bible asei ho chu abanban chan ana ve hitiuve. Akhatna a, hiche leiset a hi van Jerusalem khopi thah chu hung kumlha ding ahi. Tua hi Jesu Christa anivei a mithengte puitou a hung ding, Christa toh vangam a kum 1000 vaihom diu ahi. Chule vana kum 1000 vaihom sunga hi leiset hi itobang dinmun a um ding ham ti hi ahetchen nailou i um uva ahile, anoiya video link kipe hi ana ve hitiuve. Chutia vana kum 1000 vaihomna chu akichai phat le mithengte chenna khopi deium tah van Jerusalem sana khopi chu leiset a hung kitolsuh ding ahitan ahi. Chule a inneipu henga dinga kijem, kigusa dem, mounu banga khopi theng Jerusalem thah chu Pathen kom vana kona hung kumlha kamun ahi. John the Revelator kitipa chu Patmos twikul a songkul tanga ana um laitah chun themgao thilmu ana neijin. Hiche themgao thilmu a chun van Jerusalem khopi deium tah sana khopi theng tah chu leiset a hung kitolsuh amutan ahi. Hitobang sapsetna leiset chunga Pathen in van Jerusalem khopi deium tah ahin ngah ding hi ingaito tengle eiho dinga iti kithanggat um hitam? Chutengle hiche leiset chonset gaosapna changsa, kana, natna le thina in vai ahomna mun hi Pathen in jolsel a ahin thah sem ding, semtil a Eden hoina banga chu ahin sodohsah kit ding ahi. Chujou chun keiman van thah le lei thah kamun ahi. Hichu van masa le lei masa chu akitol manga ahitai. Hiche van le leiset thah Pathen in ahin semdoh ding pen hi ami huhhingna loupi chungnung pen kiphondohna hiding. Chule hiche lai muna chonpha mitheng vangam lut ho jouse chu lallukhuh sana pah jem banga Pathen deilhen gam sunga chu vah jingjing diu ahitan ahi. Hiche nikho chule Pakai Pathen uvin ahuhhing diu ahi. Ajeh chu amaho hi amite kelngoi tobang ahiuve. Lallukhuh chunga sana pah jem banga Pathen deilhen gam sunga vah jing diu ahi. Ahile tun van Jerusalem chu aloupina le ahoidan hi ana ve hitiuve. Anina dinga, Jerusalem thah khopi khombul ho chun lhagui jem anei soh kei ding ahi. Bible chun van Jerusalem khopi deium tah chu akhombul umdan aning akah jouse chu kidang tah in aseichen soh kei jin ahi. Khopi khombul chu khisong mantam jat chom chom a kijem ahi. Khombul masapen chu jasper khisong a kijem ahin, abana chu sapphire khisong ahi. Athumna chalcedon khisong ahin, alina emerald khisong ahin, angana onyx khisong ahin, agupna a carnelian khisong ahin, asagina chun quartz khisong ahin, agetna a beryl khisong ahin, akona a topaz khisong ahin, asomna a chrysoprase khisong ahin, 11na jacinth khisong ahin, a12na amethyst khisong ahi. Hetding khat chu hiche songchang ho hi songchang kidang tah ahiuvin, anisotropic physical properties nei songchang, ahilouleh khisongchang ahin ahi. Hijeh chun scientist hetgilna nei ho chun hitobang khisongchang ho hi vah kikho thengsel noiya akikoi teng ahile lhagui jem sagi asaldoh thei jiuve atiuvin ahi. Chule Bible chun van Jerusalem khopi sunga alamlen umdan ho jouse jong chu asei soh kei jin. Chule akhopi lamlen chu phatvet thengsel tobang sana thenga kisem ahi ati. Chule van khopi kelkot jouse jong chu twikoh chang khat cheh a kisem ahi ati. Akot 12 chu twikoh chang 12 ahin, kot khat khat chu twikoh chang khat a kisem ahi ati. Chukit le khopi kulbang ho jong chu athupi lheh jengin, alet dan, aneo dan jong hitin aseijin ahi. Chuin kulbang chu atena ahile tong 144 ahi. Vantil tena chu mihem thil tena jong ahi, ati. Hiche kulbang ho hi feet 216 sanga toh kibangchan ahin, aboncha chu jasper songchanga kigen ngen ahi, atin ahi. Chule Bible chun van Jerusalem khopi alet le aneo dan asei jong hi anasa behseh jingin timul kitho aum leuvin ahi. Khopi chu aning li kitoh adung avai kibang. Chule gamtena tinglhona a khopi chu ate le mile 1500 tibep a len ahi. Adung avai atun akibang soh keiye ati. Imu bang uvin van Jerusalem khopi chu aning li nei adung avai kitoh chan ahin, asao jo achom jo umlou ahi. Adung avai chu mile 1500 a len ahi, atin ahi. Hichu tulai eiho hetthei ding kisei henlang hile, Manipur a patna Delhi chan sanga jong sao jo le len jo hinalai ahi. Chule USA gam a Montana state pumpi tibep khu hiding dan ahi. Pathen mi hiche lai mun lhung ho jouse dinga chu chenna in mun um soh kei ding, koimacha chenna ding achanglal umlou ding ahi. Ahile tua hi hiche khopi sunga chu ipi ipi um am ti ho hi gave kit u hitiuve. Athumna a, hintheng phung chu namtin jouse dia damna hiding ahi. Chule luidung chu apanglang tua hintheng keh ahin, aga jat chom chom 12 ga a, alhase a ga jingjing ahi. Chule thingna ho chu namtin vaipi ho boldamna ahi, ati. Het ding khat chu, hichea hinna thingphung kisei hi semtil a Pathen in Eden hon a hinna thingphung akoi chu ahin ahi. Pakai Pathen in hon lei lai sunga kon chun vet nom nom le neh dinga atuitui thingphung tamtah akehdohsah in, hon lailunga chun hinna thingphung jong akehsah in, se le pha hetna thingphung jong akehsah e. Adam le Eve achonset jou lhon a chu Eden hon a pat a ana kinodoh ahitan, ajeh chu chonset a lha pumpum a hinna thingga chu aneh kit jing lhon ahile, tonsot a gimgenthei thoh puma thi theilou a hinkho aman lhon ding ahin, hiche chu Pathen in adeilou jeh a Eden hon a pat a chu amateni ana nodoh ahi. Hitichun mihempa chu adalmangin Eden hon nisolam a chun hinna thingphung lampi ngah dingin vantil lhanei chu achensah in, chule chemjam kou Jesu akipei kimvelsah tan ahi. Hijongle tun vang hiche hinna thingphung chu van khopi lailung tah a akeh tan, aga jat 12 aga jin, hiche chu lhase a ga jing ahi. Chule hiche hin thingphung ana pen chu namtin vaipin damna a anei diu ahi, tia Bible chun asei ahi. Hiche thingphung le aga nekha chan chun tonsot a hinna anei diu, chule tonsot a chultih neilouva khangthah den jing diu ahitan ahi. Ahile abana vangam anopna chu ana ve kit hitiuve. Alina a, hiche vangam a chu kana, natna le thina umtalou hel ding ahi. Bible Pathen thu chun thanom tah kitepna loupi tah eipeuvin hiche hi ahi. Chule amit cheng uva amitlhi chengseu atheh ngim ding, chule thina umtalou hel ding, chule lhasetna le kana, chule nat thohgimna umtalou hel ding ahi. Thil masa ho chengse chu kitolmang soh ahitai, ati. Chonset kiti hi Satan in vana kona ahin patdoh a, leiset a ahin polut ahi. Hiche chonset kiti chu Bible in dan palkehna, ahilouleh dan sohkehna ati chu ahi. Bible chun Pathen hi ngailut ahi atin, Satan achonset laitah chun apetpet in ana that pai jing tahen lang hile, mi jousen Pathen hi kichatna le tijatna a ahou ding ahitan, ngailutna tahbeh chu kilang thei talou hel ding ahi. Hia chu Satan gitlouna hi vannoi mitmu a ama le aman ahin kiphondoh a, mihon Christa le Satan chu koi joh adihpa ham tia kilhenna phat anei theina dinga Pathen in Satan chu that pai louva phat chomkhat sunga hi ana hinghoi nalai ahi. Amavang Pathen in chonset suhmangna ding phat akoijin, hiche aseipen hi ahin suhbulhit tengle atoh molso ding ahi. Chule iti nama jongle thil abuh poupou le thet-um thilbol a, chule joupan a lutlou hel ding ahi. Kelngoi nou hinna lekhabu a min kisun ho chengse chu bou lut ding ahi. Ahile tuhin leiset a tusetna tu jeh a thina machanga mitcho elbai nakong chatmo ho chu vangam tengle ipi ati tadiu vem? Angana a, vangam tengle mun mang thei talou ding tahsa hoitah inei diu ahitai. Ahin sumkon gin nunung pen chu heikhat sunga mitphat kah louva ibonchauva ikikhel soh kei ding ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding, chule athi ho chu mun mang thei louva kaithou a um ding, chule eiho ikikhel ding u ahi. Ijeh inem itile hiche mun mang thei hin mun mang theilou chu akivon ding ahi. Athu isim bang uva chu, vangam a chu tehsetna le kum lhenglhahna kiti ho hi umtalou hel ding ahi. tahsa hoitah monmang thei talou inei diu ahitan, nasopi, nasanggam, nagol napai, tibukim lou, mitcho, elvai, nakongchat mo, tua hi nanei mei thei ahi. Hijongle Bible in hichea kitepna asei pen hi ngai jiu hite. Chutengle mitchote mit kihasah intin, nangongte nakhang jong kihong soh ding. Chutengle kengbai a um chu sakhi chopma kichom ding, paomote leikui kilham a kipalah asah dingu ahi. Itobanga thanop um a ngalal um hitam. Mi jousen damna bukim sel anei ding, tonsot a hin kimlou kinei soh kei ta ding. Hitobang dinmun chu iga gel teng ahile sopite ho, thanop le kipa umlou theilou ahi nahi. Hia chu hiche mun lhun tei ding chu tunia hi Pathen in nang le kei eikou jing nau ahi. Ahile vangam tengle khat le khat ikiheto jing nalai diu vem? Agupna a, vangam teng khat le khat ikihetto jing diu ahi. Vangam teng khat le khat ikihetto uva, ikimuto jing diu, tonsot a ilhat khom jing diu ahitan ahi. David toh ikimuto uva, Goliath toh akisatna thusim ho ingai diu chu ga ngaito temin. Ahilouva ahile Daniel toh ikimuto uva, keipi bahkai kul sunga selut a um a thusim idoh diu ho chu ga gel temin. Ahilouva ahile nasenna twidon a pat a nahin ching jing vantil chun, nahinkho pumpia nahin ven dan le nahin chingtup dan thusim ho ahin sei a, nakihoulim khom lhon ding chu ga ngaito temin. Iti thanop um hitam. Bible a mi hangsan jouse le Pathen mi tahtah a ihet ho jouseu toh hin vangam tengle itoukhom uva ikihoulim diu ahi ti hi Pathen thun eimusah u ahi. Chule keima nangho jah a kasei ahi. Niso lama kon le nilhum lama konin mi tamtah hung intin, Abraham, Isaac chule Jacob toh vangam a toukhom ding ahiuve, atin ahi. Mi abang loi khat chun vangam a tahsa tahbeh inei jing nalai diu ham ti hi adatmo lheh jiuvin ahi. Ahinlah hiche hi heu hitin, vangam tengle chun Jesu Christa in itahsau hi tahsa hoijo le loupijo a eikhelpeh diu ahitan ahi. Aman athilbol theina ijakai athua anunsah thei ahi. Hiche dungjuiya chu eiho tahsa manmo hi akhel a, ama tahsa loupi tah lima chu aumsah ding ahi, ati. Chule imu bang uvin, Jesu Christa athina a kona ahung thodoh jou a chu tahsa tahbeh anei jing nalai e ti chu akimu thei jin ahi. Kakhut kakeng veuvin lang heuvin, keima kahi bouve, neithamun veuvin. Ijeh inem itile keima neimu bang u hin lhagao agu aphe aumpoi, atin ahi. Vangam ilhun tengleu hin tahsa tahbeh inei keu u hilouva, atahtah thil ho jong ibol jing nalai diu ahi. Hiche chu aban bana imu chet nalai diu ahin, ahile vangam ilhun tengleu hin gancha ju le vate ho itobangin aum ta diu vem ti hi gave kit leu hen. Asagina dinga, ganhing ju le va ho chamdil le kitohdil a umbom ding ahitai. Kamkei le kelnguinou hung gihkhom intin, keiahsi le kelnoute hung kolkhom ding ahiuve. Bongnou le sakei jing jong kolkhom a, chapang neokhat in aboncha a kaihoi le ding ahi. Bongpi le savom hung lhakhom intin, anoute lhon jong hung kolkhom ding ahi. Chule sakei jingin jong bongchal banga changphul ahin neh jing ding ahi. Tijatna le kana le natna ho umtalou ding, kamkei ho toh ilhat khom diu, keiahsi ho toh ilhei khom dingu, chule keipi bahkai ho toh ikolkhom uva ilhat khom dingu hi hoitah in gagel mongmong temin. Iti thanop um hitam. Hiche phat tengle chun Pathen thun eimusah u chu suhset khoichet imacha umtalou hel ding ahi tin Pakaiyin aseije ati. Hitia chu avela Pathen in mihem le gancha kikah a chamna le kilungkhatna athah phudoh kit a, semtil a akisemna dol bangtah chu akoi ding ahitan ahi. Ahile vangam tengle chun itobang banga thil ibol ji nalai diu ham? Agetna a, in ho ikisah diu, ichen diu ahi. Tahsan thu kithangtah chu hile, vangam a chu kikhoikha theilou a lhagaova hinkho iman uva, atonsot atonsot a Pathen ivahchoi jing diu ahi ti hi ahi. Ahinlah hiti joh chu hipon, Pathen vahchoina jeng bouseh hi vangam a ibol diu ahipon, natoh kiti hi atahtah a na itoh uva, aphachom ding le gasu thei ding thil ngen hi ibol jing nalai diu ahi ti hi Pathen thun eimusah u ahi. Kamiten in akisah uva asunga cheng diu, lengpi lei tampi akibol uva aga neh dingu ahije. Kalhenchom ten akhut tah uva atoh gao phat sotpi nom asah dingu ahi, atin ahi. Hitia chu Pathen thun asei banga vangam a chu nangma nangma in ding cheh in nakisah ding ahin, hiche chu nangman nalungdei banga in nadeitah nakisah pen meimei chu ahin, ahinlah nanga ding mong monga in thupi tah chu Christa in nanga dinga nasahpeh pen chu ahin ahi. Kapa in a chenna in nom tamtah aume, umlou hile najah uva kasei ta hi ding ham. Ajeh chu keima nangho ding mun sema che ding kahi, ati. Hia chu sopi u le nao, tunia Christa nang le kei dinga in loupi tah eisempeh na mun u hi chan ding gupo hite uve. Abana vangam a ipi ibol nalai diu ham? Akona a van thamjol loupina le akidan ji ho ikholsoh diu ahi. Vangam tengle ilungthim u le ikhohetna ho jouse u hi kisuhat ta ding, chihna gil tahtah inei ding u. Chuna bana tonsot hinkem lou inei ding u, chule phat in jong kichai teh inei talou ding. Hichea chu hetna, chihna ho jouse ijil be, ijil be, ijil be jing diu ahi. Hia chu vangam nalhun tengle ipi pen nasim nom am sopi? Nadeidei nasim thei ahi. Hia chu hiche vangam a chu ideidei isim uva, ibol nom nom ibol uva, ivana nomna iva uva hijongle suhset, khoiset, bolset, imacha umtalou hel ding ahi ti hi Pathen thun eimusah u ahi. Gancha ju le va hinkho thudol ho nasim nom am? Thingna louna umdan ho le kisemdoh dan ho nasim nom am? Ahilouleh van thamjol a galaxies ho le planet ho le ahsi jat chom chom ho le leiset namu khalou mun ho kholdoh a vale a akidan ho le aloupina ho hi nasim nom am? Sopite ho, Pathen in simna thei dinga phat eihin peh soh kei diu ahi. Hichea chu suhset, khoiset, imacha umtalou hel ding. Idei tobanga Pathen in ilunggut tobang tah eigonpeh dungjui tah hetna chihna bukim sela thil jouse isim theina diu phat hung lhung ding ahi. Leiset a hin hinomna le simnomna le jilbe nom thil tamtah akinei jin, ahinlah genthei hahsatna le chonsetna ho jeh in ihi ding jan kihidoh joulou tamtah akium in ahi. Hijongle hiche vangam tengle chun atoh gah bei hela, hitia chu jalen tah a ihina chan hidoh thei ding le hetna bukim sel ihet nom ho jouseu jil theina dinga Pathen in chihna bukim eipeh diu ahitan ahi. Hia chu tunia hiche vangam a chu nang jong ipi najil nom am, ipi nahi nom ham ti hi nangah lal lou ding ham sopi? Ken jong kangah lal lheh jengin, jongle kagaldot jing khat chu ahin ahi. Ahile achaina pena vangam a ibol diu chu ipi ahidem? Asomna a, Pathen laltouna angsunga ama ivahchoi jing diu ahi. Chuin keiman laltouna a kon chun aw sangtah thu kisei kajan, veuvin Pathen chenna chu mihem lah ahung hitai. Chule ama amaho toh chengkhom ding, amaho chu ama mite hiding ahiuve. Chule Pathen amatah mongin aumpi ding ahi. Chule a Pathen u hiding ahi. Vangam a chun nopna jat chom chom kisei henlang, thil ijat um henlang hijongle athupi pen chu Pathen asemsa mihemte toh achenkhom chu hiding ahi. Pathen in amite toh umkhom jing ding hi semtil a pat a ana ngaichat chu ahi jingin ahi. Eden hon a chun sunthip don laitah le Pathen chu ahung chen Adam le Eve toh ana kihoukhom in ana lhakhom jin ahi. Chule malai Israel te phat lai in jong Pathen in amite toh umkhom ding athanop val jeh in Mosi henga chun houbuh ana sahsah in amite toh ana chengkhom in ahi. Ahile Christa phat lai in jong Pathen in amite chenpi ding athanop val jeh in Christa a konin Emmanuel mangcha in amite toh ahung chengkhom kit in ahi. Chule tua eiho phat in jong Pathen in amite toh chenkhom jing theina dingin alhagao vin eichenpi kit tauvin ahi. Itih lai a kon hijongle Pathen in amite toh chenkhom jing ding kal hi angah lal jingin, chule akhang akhang a amite toh chenkhomna dinga lampi ahin sem jing chu ahi. Achaina keiya ama tonsot lenggam ahung lhun phat in Pathen in mihemte toh kihuijopna tansa chu athah sem tan, eitia kinungkhan kit talou hel dingin Pathen chu amite toh achengkhom tan ahi. Chuteng le chun ama laltouna anga chu namtin chitin jouse hung khom a Pathen avahchoi jing ding ahitan ahi. Lhathah sim, lhathah seh ahin, cholngah nikho sim, cholngah niseh le tahsa hing jouse keima angsunga chibai boh dinga hung ding ahiuve tin Pakaiyin aseiye. Hiche nikho teng le chun Pakai laltouna angsunga idin uva, vantil jouse toh, lhatsa mithengte jouse toh idin khom uva, aw khat tah le lung khat tah a Pathen vahchoi la aw thong jejo a isah diu ahin ahi. Cholngah niseh chu Pathen laltouna anga ikikhop khomnau hijing nalai ding ahin, ingaito teng ahile leiset a cholngah ni iman u toh kilhon a vangam a iman jing nalai diu chu ingaito teng ahile iti thanop um hitam? Hijeh chun sopi u le nao, vangam a vantilte toh mitheng lhatsate chengse toh lungkhat le thakhat a Pathen vahchoi la isah nau mun a chu idin khom soh kei theina diuvin tuni hin ikinem soh kei uvin ahi. Tua hi ithuseina lah uva apoimo pen ihung lhung tauvin ahi. Vangam hi kalut mong mong ding hinam ti hi ikikhol phat u ahitan ahi. Akhohna khat chu mi jouse hi vangam lut jou lou ding ahi. Pakai, Pakai, eiti chan chu vangam a lut ding ahipoi. Koi hile vana um kapa lunglam bolpa bou chu lut ding ahi. Bible chun danthu palkeh hi chonset ahi atin, hiche chu vangam a kiphal talou hel ding ahi. Koi jongle hitobang chonset bol jom jing ho chu kisumang hel ding ahin, amaho henga chu Pathen hitia hi thu asei ahi. Hiteng chule keiman amaho chu phongtah a kaseipeh a, keiman nangho imatih chan in kahekha pouve, vo chonset bolte ho kakoma konin chemang un kati ding ahi. Achutile tunia hi Pathen toh eikikhansah jing u chonset chu iti isuhtheng thei diu ham sopite ho? Eihon chonset iphon vang ule, ama chu eiho chonset chengse ngaidam ding le chonphat louna jouse siltheng dinga tahsan umtah ahi. Sopi u le nao, Christa in nang le kei dinga akipehdohna pen hi itahsan uva, ikisan uva, chule chonset bol kit talou hel dinga ikiphondoh uva ahile, Pathen in eikisan uva huhhinga ium dingu ahi. Hitengle chun Pathen in ichonset nau ngaidam tan tin, chule thenna hinkho mang jou dinga thahatna eipeh diu ahitan ahi. Ahivangin ama ana sanga, ama mina tahsan chan chu Pathen chate ahi theina dingu thu apetai ati. Atahbeh a vangam kai ding ho chu Bible in hitin aseijin ahi. Koi jongle athupeh nit chan chu anunnom a ahi. Chule hintheng lo theina ding le kotpi a alutna khopi sung lut theina dinga avon kisop theng ho chu anunnom ahiuve. Huhhinga um ding ho jouse chun ahinkho le toh le tham jousea atahsan nau aphondoh diu ahi. Chule Pathen angailut jeh uva athupeh anit diu ahi. Sopite ho, tunia hi vangam anopna le aloupi ji dan hi isei jou ahi. Ahinla isei sang u le igel sang uva hi vangam hi nomjo nalai ding ahi ti hi iseidoh nom ahi. Mit a mu khalou, na a ja khalou, mihem lunga lut khalou, Pathen in angailu ho dinga agotsa chengse chu atin ahi. Hia chu, hiche vangam loupi tah, isei sang le igel sang uva loupi jo mun hi ilutna ding pou ahi ahile, leiset a hi itobang chan jongleu hen, vangam lutna ding toh tekot hoi hilou ahi. Hia chu hiche vangam loupi tah, hiche mun lut tei dinga chu tunia hi Jesu in nang nakou, nakou jingin ahi. Alenggam a hinkhompi dinga tunia hi nakou jing ahi. Ven, keima kotkhah bula kadingin, kot kakiu jinge. Mi khat touvin ka-ogin ajah a, kot ahon ahile, keima kasunglhah a, ama chu an kaneh khompi ding ahi. Chule aman jong keima an eineh khompi ding ahi. Tunia hi Jesu Christa toh tonsot lenggam a chu um ding nathanom a, tunia hi hiche kouna chu nakisan nom a ahile, Pakai, nakouna kasange, tia Pathen angsunga kipehlutna inei soh kei diu ahi. Nikhat tengle hiche vangam a hi ikimu cheh diuvin ikinem uvin ahi. Hiche leiset a hi ikimu kit talou uva hijongle, hiche vangam a chu ikimuto soh kei thei diuvin Pathen in alungsetna lhaving noiya ibonchauvin eiumpi tauhen. Hiche channel a Pathen thu hung kisei le hung kiphongdoh a, Bible thutah kiphongdoh ho jouse hi igamsung le inamsung le ihoubung sung uva Pathen lenggam natohna machalna ahung pan theina dingin subscribe bol hitiuvin, chutengle like bol soh kei hitiuve. Pathen in ibonchan eiumpi tauhen.